Merhaba arkadaşlar. Bir Dünya Masal programına hoş geldiniz. Bugün benimle hangi hikayemi var? Bugün benimle küçük, minik, mini minnacık bir meşe palamudu hikayesi var. Ama bakalım o meşe palamudu acaba hep küçücük mü kalacak? Hadi başlayalım. Kimse fark etmezdi beni bir meşe palamuduyken. Aşağıdaki dünyayı izlerdim ağacımın tepesinden. Rahat yaprakların altında yağmurdan korunurdum. Güneş yüzünü gösterince tombullaşır, parlardım mutluluktan. Farkında mısınız? Meşe palamudu ilk önce yeşil. Daha sonra biraz kahverengi olmaya başlıyor. Sonra güneşle beraber kahverengi oluyor tamamen. Giderek büyüyor, büyüyor ve büyüyor. Yaz günleri bitince yapraklar altın rengine döndü. Hoşça kal meşe palamudu, dedi yapraklar ve yere düştüler. Beni de bekleyin, diye bağırdım. Kendimi hazırlayıp hop atladım. Oley! Havada taklalar attım. Hop diye yere vardım. Yerde ne yapacak? Yaprakların üstüne düşmüş. Yumuşacık yapmıştır yapraklar yere. Hiç canı yanmamıştır. Kış için meşe palamudu topluyordu çalışkan sincap. Beni dikkatlice ormanın toprağına gömdü. Pat pat pat. Sincaplar meşe palamutlarını çok sever. Onlarla karınlarını doyururlar. Ve hatta kışın onları bulabilmek için bazı yerlere gömerler. Tıpkı bizim buzluklarımız olduğu gibi onlar da toprakları kullanırlar. Daha sonra onları yiyebilmek için toprağın altına koyarlar ki taze kalabilsinler. Yer altında her şey güvenli ve sakindi. Sabırla bekledim zamanın geçmesini. Yerin altında bir arkadaşı da var galiba. Bir solucan. Üstünde ise böcek ve karınca. İçimde ta derinde bir değişim hissettim aniden. Kendimi çok tuhaf hissediyorum. Neler oluyor böyle? Diye geçirdim içimden. Yerinde duramayan kurtlar, büyüyorsun dediler. Meşe palamutları toprağa düşünce bir süre sonra filizlenir. Bakın tam aşağıda küçük, minik, yeşil bir şey var. O filiz sanırım. Yoksa düşündüğüm şey mi olacak? Minicik narin filizleri hissedince kıkırdadım. Ne olduğunu anlamadan bir baktım. Kök salmışım. Ne kadar çok hayvan var yanında. Üsttekilerin ne olduğunu biliyor musunuz? Onlar köstebek. Yeri kazarak yaşarlar. Yerin altında küçücük gözleriyle daha rahat olurlar. Sağ sola kıpırdanarak uzamaya başladım. Işığa ulaşana dek uzandım da uzandım. Görüyorsunuz, filiz giderek büyüdü ve toprağın dışına kadar çıktı. Nazik güneş ışınlarıyla ısınan minik yapraklarım açıldı. Dünyaya geri dönmek beni çok heyecanlandırmıştı. Haftalar, aylar geçti. Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Çalışkan sincap beni gördü ve şöyle dedi. Aa, ben de her yerde seni aramıştım, dedi. Ah sincap, iyi ki onu unutmuşsun. İyi ki bulamamışsın. Bak bizim küçük meşe palamudu bir ağaca dönüşüyor. Değişti mevsimler. Ben de değiştim onlarla beraber. Güneş açtı, yağmur yağdı ve kar.
Dallarım uzadı. Gövdem kocaman oldu. Köklerim toprağı kavradı. Bir sürü hayvan için ev, korunacak yer ve yemek yeme yeri olacak artık burası. Hatta onların karınlarını doyuracak. Sağlam dallarımın arasına kuşlar rahat rahat yuva yaptılar. Dallarım ve yapraklarım tüylü dostlarımın sıcacık yatağıydı. Örümcekler ağlarını ördü dallarıma. Kaçıştı böcekler bu manzara karşısında. Ben böcek olsam oraya yaklaşmazdım. Yoksa örümceğin midesine lup diye giderdim. Sincaplar üstüme tırmandı neşeyle. Yuvalarını yaptılar en tepelere. Baykuş ailesi, kuş ailesi, sincaplar, böcekler, örümcekler. Ne kadar çok hayvana ev olmuş orası. Ormanın canlıları benden daha güzel bir ağaç görmemişti. Düşünüp durdum. Acaba bana benzeyen başka bir ağaç olacak mı? Sonra rüzgarlı bir sabah esniyerek uyandım. Gerindim, dallarımı uzattım. Ve yere çok özel bir şey fırlattım. Ne fırlatmış acaba? Bir meşe palamudu. Şimdi ne olacak dersiniz? O meşe palamudu da bizim ağaca dönüşen meşe palamudumuz gibi büyüyüp güzel bir ağaç olacak mı? Bir sincap burada olduğuna göre büyük bir ihtimal onu saklayacak ve belki unutursa o da bir ağaca dönüşecek. Hikayemizin sonuna geldik. Küçücük, minicik bir meşe palamudu olarak başladığımız hayata giderek büyüyüp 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 kocaman bir ağaç olarak devam edebiliyoruz. Sonra hayatı devam ettirebilmek için bir meşe palamudu da o bırakıyor yere. Giderek böyle sürüp gidiyor. Hayatımız, bizim yaşadıklarımız, bize katılan değerlerle sürekliliği olarak değişip gidiyor. Hoşça kalın.